Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr dawq aqjeq ngaeqluf nga laer ngeur nar, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawzaq 4 lafkhoer, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a arlawq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif heudeuv-anr ghoe nae aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae laqkhaq caer caer daef daef gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer janoeq ja sawr mawf nya arlawq. Ngaq-anr ghaq ya-euq lof-aer aqyuif nyir deuq-anr jir par ja mawr naeq mawf nya arlawq. Tiqpov tiqnav aqduimaf dzaq-eu dawr maqjav arlawq. Tiqpov nav zmq-eu pyur maqanr arlawq. Tiqpov nav yawmuiq jawrshar maqdov-a arlawq. Tiqpov nav aqcawq ja bu ja doer lar, tiqpov nav aqcawq aqdui-anr janr doer lar, tiqpov nav aqdui-anr bae lavcawv lar-eu laejae-eu ghawqmya jeq arlawq. Heulof-aer ngae laqkhaq caer nya paq-aer maqghae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer mae arlawq. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq naeq-aer ghaq heulof yurgeuf ma. Ngaq-euq daefzir-aq, aqcawq janr doer lar ngae, aqcawq lavcawv lar ngae, aqcawq lavpyav lar ngae, aqcawq lavshaq lavyanq lar ngae, laqkhaq maqcaer nyani daef-eu lawnmr-aq, maqngeur nar khawf shir-eu lawnmr-aq, shirdzeur-eu mae arlawq. Maqpar daef-a. Tsawrhaqzaq nae bi janr doer-euq, tsawrhaqzaq nae bi janr coeq-euq, tsawrhaqzaq nae bi lavpyav-euq maqgui jircoer-a arlawq. Aerkhawf ngar Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-eu ma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-anr-awq heulof-aer ghaq bif mawf nya. Tiqpov nav aqduimaf nuima cawv jeq-awq tanqpuq mae. Tiqpov nav noeqshaq-eu jeq-awq ya tanqpuq mae arlawq. Tiqpov nav nuima maqshar-eu jeq-awq ya tanqpuq mae. Khoerlof-aer ngae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv kar-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer mae arlawq Sanqpaq Miqyaer. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer ghaq yur yur-aer laqkhaq caer tavni daef kar-euq arlawq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr sher. Nuima cawv ngaejawr uqcif ghawq maqyuf khav ler-a arlawq. Noeqshaq ngaejawr uqcif maqyuf khav ler-a arlawq. Uqcif maqyuf khavni ghawqmyanrni shaq-euq ma nga jir arlawq. Ghawqmya jeq garkawv ghawqmya jeq ya ciqdaq-eu baqdanae, ya ciqtanq ya ciqtuv baqdanae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqjeq aerluf nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-aq jaceuq duidui ma arlawq. Aqcawq janr doer lar-eu maqaer, aqcawq janr pyav lar-eu maqaer, aqcawq lavcoeq lavcawv lar-eu, lavpyav lar-eu, lavshaq lar-eu, lavzanq lar-eu, tserjeq-aer jeq yadaq luf khawf, iqnan laer aer nya aryamq-anr bidaef keuv laf-awr, Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq bi caer naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Pyurshuir jav-eu mirnae maqngeur-a arlawq. Miqyaer nae biflaf-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq hawr-eu, Yeqsur Kali nae biflaf-euq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq baqdanae mae arlawq. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir jav-eu deuq ghawqmyani arlawq. Aqcawq mirkhanq-anr mirtsaq khoertav nae pyur jav duidui-eu tiq ghaq lafkhoer, aqjox pyeuf yaf nga ngeur nar, aqjeur yaf-euq nyiq khof lafkhoer shir-euq mae arlawq. Aqyawf shirdzeur-awr nae aqyawf nae tsovtaq-euq pyurshuir saer-euq nymr mawqtawf pan hanler hawngae, lo nae maqtawq jir coer-a arlawq. Shuir ghawq oermyav jav, saer ghawq oermyav jav, pyur ghawq oermyav jav. Aqyawf shir ngae pi le nya mae laq? Maqpi lef nya arlawq. Aqyawf daef-eu saflar smq-anr siqbur lanma-anr ya ir-eu uqtaf-aer, aqyawf nae pov yataq-euq pyurshuir dawqtawvluf mirtsaq khoertav jav yaf-euq mae arlawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf aqyawf nan yawq taef-aer yadzaq-euq khawf ngir, aqyawf nan yawq yawmuiq jawrshar dov-awr nae ya ir ya lar-euq, uqbya bya lar-awr nae yamr yashar-euq, aqyawf nan yawq bi ja bi dawr naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-a ceuq-aer, Yeqsur Kali lafkhoer tiq ghaq lof-aer laqkhaq caer caer daef kar-euq laer heulof ghaq yur ma arlawq. Iqnan yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.